Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Parmahan na denggan do anggo Ahu. Diseahon parmahan na denggan i do hosana humongkop angka birubiruna. Alai anggo na niupaan na so parmahan situtu, na so nampuna birubiru i, diida pe ro babiat, ditadingkon do birubiru i laho maporus, gabe disoro babiat i ma birubiru i jala dipanserakhon. Ai sipangan gaji do ibana na so sumarihon angka birubiru i. Ahu do parmahan na denggan. Hutanda do angka na di Ahu jala ditanda nasida do Ahu. Songon Ama i na tumanda Ahu jala Ahu tumanda Ama i, jala huseahon do hosangku humongkop birubiru i. Adong dope angka birubirungku na asing, na so sian bara on. Ingkon dohot do angka i togihononku. Tangihonon nasida do soarangku, dung i gabe sada punguan ma i jala sada parmahan. Ala ni on do umbahen dihaholongi Ama i Ahu, ala hulehon hosangku, asa jaloonku i muse. Ndang adong na mambuat i sian Ahu, sian lomongku do i hulehon. Na marhuaso do Ahu mangalehon, na marhuaso do Ahu manjalo muse. I ma patik na hujalo sian Damang. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Angka damang dainang dohot saluhutna angka dongan naposo di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus. Ra nunga somal di sipareonta ende na mandok, Tuhan i marmahan ahu, ndang na hurangan be ahu. Di bagasan barita na uli ari Minggu sadari on dipatota do tu hita, Jesus do anggo parmahan na sun denggan. Jesus do parmahan na denggan na humongkop birubiruna. Parmahan na denggan mananda birubiruna, jala birubiruna mananda parmahan i. Ingkon na marsitandaan do parmahan dohot birubiruna. Ala ni i, parmahan mangarahon, pasadahon, manghophop birubiru na tumangihon hata ni parmahan i. Na ingkon tangi do saluhutna birubiru i tu soara ni parmahan i asa boi marsada. Marhite na marsitandaan birubiru dohot parmahan i, boi ma marsitomuan roha. Marhite na marsitangian parmahan dohot birubiru i, lam togu ma holong di parmahan dohot di birubiru i. Holong na marimpola do holong ni parmahan i. Tarida do i sian haradeon ni roha, laho sumeahon hosa holan laho mongkop birubiru i. Di tingki ari Jumahat na bolon, tapaihutihut do songon dia parmahan na sun denggan sumeahon hosana, rade mangalehon dirina humongkop hita jolma di hau pinorsilang i. Ala ni i, manang ise pe tahe hita na parsidohot di tohonan gabe parmahan, na ingkon mananda birubiru, na ingkon tangi di holso di sitaonon ni saluhut birubiru i. Songon i nang birubiru i, na ingkon tinggil manangihon soara ni parmahan i, asa boi jonok, asa boi tongtong marsitomuan roha dohot parmahan i. Molo i do na masa, birubiru i boi marsada, boi marpungu, jala Tuhanta do na pasadahon hita marhite angka parmahan na rade manghobasi huriana, huhut sumeahon hosana humongkop ruas ni Tuhan i. Anggiat ma hita na parsidohot di tohonan parmahanion ni Tuhanta, di tonga ni keluarga, di parsingkolaan, di huria, di tonga-tonga ni masyarakat, mangihuthon Tuhanta, laho manghobasi saluhutna jolma, marhite haradeon ni rohanta, laho pataridahon holong, humongkop birubiru na pinasahat tu hita. Anggiat ma. Amen.